Hello and welcome צו די weekly פרשה שמועס מיט מאטעס. פאר אונז פאנגן מיר אן וויל איך זאגן שכוח פאר YG, איינער פון די channel subscribers, וואס האבן געספאנסערט א mic אז מען זאל קענען הערן קלארער די show, so thank you YG. Alright, יעצט האבן מיר אונז גוטע mics, לאמיר אונז הערן וואס מאטעס האט צו זאגן. מאטעס how are you? Hello וויגי, שכוח YG, דער אייבערשטער העלפן אז די זכות זאל דיר ביישטיין, זאלסט האבן אלעס וואס דו דארפסט, און זאלסט עס אויפנעמען מיט גרעסטע מאס שמחה וואס מעגליך. לאמיר אנפאנגען פרשת במדבר. כ'האב געוואלט אנהייבן וועלכע פרשה גייט די וואך? נו, עס איז יעצט וועלכע פרשה גייט די וואך? ס'איז א נייע טאג, א שיינע טאג, ס'איז א נייע פרשה, א שיינע פרשה, ס'איז א נייע חומש. חומש במדבר פאנגט זיך אן די וואך. וואס רעדט מען אין במדבר? במדבר זאגט די תורה אז מ'האט געציילט די אידן, מ'האט אפגעציילט וואס ווערט אנגערופן א צענזוס, מ'האט אפגעציילט אלע אידן, און די תורה רעכנט אויס יעדע שבט וויפיל ס'איז געווען, וויפיל ס'איז געווען די total, זאגט די הייליגע רש"י, להודיע חיבתן, צו לאזן וויסן ווי שטארק דער אייבערשטער האט ליב די אידן, ווען ער האט זיי ארויסגענומען פון מצרים האט ער זיי געציילט. ווען זיי האבן געזינדיגט ביי די עגל און ס'איז געווען אידן וואס זענען געשטארבן האט ער זיי נאכאמאל געציילט. ווען ער האט אויפגעשטעלט די משכן און ער איז געקומען רוען צווישן זיי האט ער זיי נאכאמאל געציילט א דריטע מאל. וואס איז די זאך? וואס איז די ציילן? וואס איז די וואס איז אדער דער אייבערשטער געשפירט פאר וויכטיג עס אריינצושרייבן אין די תורה און אפאר מאל און אזוי detailed? וואס איז די גרויסע זאך אז מ'ציילט די אידן? פאר אונז זענען מיר דאס מסביר, לאמיר פרעגן נאך אפאר קשיות. ס'איז דא א קשיא וואס באדערט פאר אסאך מענטשן, עס איז א שטארקע קשיא. אויב דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט מיט די תורה, און די ציל פון די וועלט איז מ'זאל היטן די תורה, אין די הייליגע תורה שטייט אז מ'דארף טון מצוות, און מ'טאר נישט טון קיין עבירות, וויאזוי אויף די וועלט קען זיין אז רוב מענטשן פעלן? גוטע קשיא. גוטע קשיא. וויאזוי קען זיין א מציאות אז רוב מענטשן זינדיגן? לאמיר שטערקער מאכן די קשיא. דור המדבר, די וואך גייט פרשת במדבר, די דור המדבר וואס זיי האבן מיט די אייגענע אויגן מיטגעהאלטן ווי מ'גייט ארויס פון מצרים, זיי אליין זענען געשטאנען ביים בארג סיני. וויאזוי וואלט מיר אונז אין אונזער קאפ זיך געדארפט פארשטעלן אז די דור המדבר קוקט אויס? די דערהויבנסטע אידן פון all the time. זיי דינען דעם אייבערשטן די פערציג יאר אין מדבר, קודם האט נישט געדארפט זיין קיין פערציג יאר נאר ווייל מ'איז זונטאג געווען פערציג יאר, but זיי וואלטן געדארפט זיין די שפיץ פון אלע שפיצן. מ'קוקט אבער אריין אין תורה זעט מען אנדערש. פערציג טעג איז משה רבינו ארויפגעגאנגען נאכדעם וואס ער גענומען די תורה אין הימל, ער זאגט איך קום צוריק ביז פערציג טעג. יצר הרע איז געקומען, ער האט געמאכט ס'זאל אויסקוקן טונקל, זיי האבן געזאגט ס'פעלט נישט אין די דרך, ער מאכט א עגל. מען מאכט א עגל איז מ'האט געדינט עבודה זרה, מ'האט געזאגט אז די קעלבל אלה אלהיך ישראל, דאס איז די אשר הוציאך ממצרים, דאס איז די גאט. שוין. איינער האט נישט נאר נישט נאר די איין עבירה, נאר געווען א מעשה מיט קורח, קורח האט צוזאם גענומען 250 ראשי סנהדראות די חשובסטע אידן פון פון יענע פון פון יענע דור וואס האבן געפירט כלל ישראל, מען האט זיך געקריגט מיט משה רבינו, און ס'ענדיגט זיך נישט ביי דעם אויך נישט, ס'איז געווען א מעשה פון צלף און ס'איז געווען מפילים, וואס פשט? וואס איז די פשט? דער אייבערשטער האט דיך געגעבן תורה וואס שטייט דארט דו זאלסט נישט טון, וואס גייט דא פאר? עס איז באמת זייער א sensitive נקודה און גאר גאר א איידעלע נקודה, דערפאר פאר איך גיי ווייטער בעט איך א הייסע תפילה פונעם אייבערשטן איך זאל נאר זאגן די ריכטיגע זאכן, איך זאל חס ושלום נישט זאגן עפעס וואס איז פארקערט פון די רצון השם. So צו פארענטפערן די אלע זאכן דארף מען צוריק גיין 5785 יאר צוריק. דער אייבערשטער באשלאסן ער גייט באשאפן א וועלט. וואס האט אים געפעלט אז ער האט געדארפט באשאפן א וועלט? וואס איז שייך ביים אייבערשטן א זאך וואס ער האט נישט, און פאר די reason האט ער געדארפט באשאפן די וועלט? די תירוץ אויף דעם איז אז א גוטע מענטש וויל טון גוטס, און א גוטע באשעפער וויל טון גוטס. אזוי ווי דער אייבערשטער איז דאך די מקור פון גוטס, און ער איז א שטיק גוטס, וויל ער טון גוטס מיט, דארף ער האבן א מקבל, דארף ער האבן באשעפענישן. פאר די reason האט ער באשאפן די וועלט, צו טון גוטס. וואס איז די גוטס? דאס איז די שכר וואס אונז גיימיר באקומען. אבער, אויב איז דאס געווען די גאנצע תכלית, האט ער געקענט באשאפן א וועלט און געבן שכר. וואס האט אויסגעפעלט די גאנצע זאך? וואס איז געבן וואס? שכר. שכר. באצאלן גראד, ער ווילסט דאך געבן גוטס. וואס האט אויסגעפעלט די גאנצע 6000 יאר מיט די אלע זאכן וואס איז געשען אין די אלע יארן? די ענטפער אויף דעם איז וואס די זוהר הקדוש זאגט, אז אויב וואלט אזוי געווען וואלט אונז באשעפענישן פונעם אייבערשטן באקומען שכר, אונז וואלט באקומען גוטס, אבער וואלט מען זיך געשעמט עס צו נעמען. ס'ווערט אנגערופן אין די זוהר שפראך נהמא דכסיפא, ברויט וואס מ'שעמט זיך. מ'זאל עס פארשטיין, איך וועל געבן א פשוט'ע משל, א איד וואס מוטשעט זיך פאר פרנסה און האט נישט אויף קיין דאלער צו די נשמה, ס'קומט פאר יום טוב, ער דארף האבן יום טוב צו מאכן, קומט צו זיין חבר, ער געבט אים א envelope פון 10,000 דאלער cash, ער האט פון יום טוב צו מאכן, וואלט ער לכאורה געדארפט זיין זייער happy און thankful, אבער ער שעמט זיך, ער שעמט זיך אז ער האט געדארפט צוקומען צו זיין חבר. דער זעלבער מענטש וואס נעמט ארויס פון checking account 10,000 דאלער, פילט ער האט עס פארדינט, איך האב געארבעט פאר דעם, קיינער דארף מיר נישט געבן קיין געלט, איך שעם מיך נישט פון קיינעם, איך האב געארבעט, באקומען באצאלט, איך נוץ די געלט. דאס מיינט נהמא דכסיפא. דער אייבערשטער האט געוואלט אז די שכר וואס ער גייט געבן, וואס פאר דעם האט ער באשאפן די וועלט, זאל זיין מיט א שלימות, זאל נישט זיין אויף א וועג אז מען זאל זיך שעמען צו נעמען. מילא האט ער נישט געקענט באשאפן די וועלט און גאט געבן די שכר, האט ער געדארפט מאכן דאס וואס אונז גיימער יעצט רעדן. יעצט וואס האט ער געטון? ער האט באשאפן די וועלט, ס'שטייט אין פרשת בראשית די זעקס טעג, די זעקסטע טאג, פרייטאג, האט מען באשאפן די ערשטע מענטש, אדם הראשון, אונז זענען אלע זיינע אייניקלעך, און ער האט געגעבן א chance פאר אדם הראשון. ער האט אים אונטערגעשיקט די שלאנג זאל רעדן צו זיין ווייב, זיין ווייב האט אים צוגערעדט, ער האט אים געגעבן א chance, זאלסט פאלגן וואס איך הייס דיר. איז דער הייליגער רמחל, ר' משה חיים לוצאטו, וואס איז באקאנט אלס דער רמחל, האט ארויסגעגעבן באקאנט זיין ספר מסילת ישרים, און האט נאך ארויסגעגעבן נאך אסאך ספרים, איז אין זיין ספר דעת תבונות איז ער דאס מסביר זייער שיין. וואס איך האב שוין פריער געזאגט אויך, און וואס איך גיי יעצט זאגן אויך. ווען אדם הראשון וואלט ווען נישט געפאלגט די שלאנג, וואלט ווען אויסגעקומען אז ער האט געארבעט, אז ער האט געפאלגט דעם אייבערשטן, וואלט נישט אויסגעפעלט די גאנצע מעשה די גאנצע וועלט, ער וואלט אלעס ערלעדיגט אין די אין די איין מעשה. אין די איין מעשה, ערב שבת איז געווען, יענע שבת וואלט געווען געווען יום שכולו שבת וואלט געווען געווען משיח. אבער unfortunately האט ער יא געפאלגט די שלאנג. קומט אויס אז וויאזוי געבט מען אים שכר, ער דארף באקומען יעצט עונש, האט ער באקומען א עונש, איז געשען א געפערליכע mess up אין די וועלט, און באקומען פיל מיט קללות, און וועגן דעם איז געשען וואס סגייט פאר יעצט אויף די וועלט, און וואס איז אנגעגאנגען אלע יארן, אז אז פארדעם, פאר אדם הראשון האט געזינדיגט, איז געווען גוטס. Perfect. ס'איז געווען perfect, but ס'איז געווען אזא זאך ווי שלעכטס, but זעסט דאך ער האט געזינדיגט, but די שלעכטס איז געווען א זייטיגע זאך, האסט עס געדארפט גיין אויפפיקן, ס'איז נישט געווען אזוי ווי היינט. ס'איז נאכנישט געווען אין די אין די אין די בלוט. ס'איז נישט געווען אין די בלוט, און היינט איז עס א חלק פון א מענטש, יא די ערשטע 13 יאר האט מען דאך נאר א יצר הרע, מען ווערט געבוירן שלעכט, so עס איז שוין אויסגעמישט, פארדעם איז נישט געווען אויסגעמישט. כ'האב נישט געוואוסט דאס וועגן 13 יאר נאר א. יצר טוב באקומט מען ביי די בר מצוה. Okay, כ'האב נישט געוואוסט. Interesting. So לכאורה פארוואס טאקע? פארוואס ביי בר מצוה באקומט מען יצר טוב? ס'איז דאך נישט fair אז די ערשטע 13 יאר האט מען געהאט א יצר הרע, מען האט זיך צוגעוואוינט צו דעם צו פאלגן, ווען ביי בר מצוה באקומט מען יצר טוב שטייט אז אויב מען וואלט געוואוירן געווארן מיט א יצר טוב וואלט מען נישט געהאט קיין בחירה צו טון שלעכטס, וואלט די יצר טוב געווען אזוי שטארק, וועגן דעם האט דער אייבערשטער געמאכט די ערשטע 13 יאר איז האט מען נאר א יצר הרע, און מען איז שוין צוגעוואוינט צו די יצר הרע, יצר טוב קומט איז שוין דא א בחירה. יעצט שוין דא א fight. יעצט שוין דא א fight. יעצט לאמיר גיין ווייטער אביסל. איז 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 וואס מיינט בחירה? און פארוואס פעלט אויס בחירה? פארוואס פעלט אויס בחירה האבן מיר שוין געשמועסט. וויבאלד you have to earn it, דארף זיין א בחירה און דו זאלסט טשוזן די גוטס, אזוי ערנסט עס, באקומסטו קרעדיט פאר דעם, אזוי באקומסטו שכר. But וויאזוי ארבעט עס? וואס הייסט וויאזוי עס ארבעט? דער אייבערשטער פירט די וועלט, און דער אייבערשטער מאכט יעדע זאך זאל געשען. ס'איז נישט דא קיין שום כח אויף די וועלט וואס איז נישט אונטערן אייבערשטן. ס'איז נישט דא קיין שום מציאות פון א זאך וואס געשענט אן דעם וואס דער אייבערשטער זאל עס מאכן. און וויאזוי איז מעגליך א מענטש זאל האבן א בחירה? דאס איז א קשיא וואס האט נישט קיין תירוץ. איי, פארוואס פרעגט מען? די כלל איז דאך אז מען האט נישט קיין תירוץ פרעג נישט קיין קשיות. נאר ווייל גרעסערע פון אונז, סאך גרעסער פון אונז, די הייליגע רמב ם האט שוין געפרעגט די קשיא, און ער האט געשריבן אז דאס איז פון די זאכן וואס דו קענסט נישט פארשטיין. so מען דארף וויסן עס צו פרעגן און צו זאגן אז נישט אלעס פון די וועלט האט דער אייבערשטער געלאזט פארשטיין. און דאס איז א זאך וואס וואס אונז קען מען נישט פארשטיין, ס'איז א מורא'דיגע חידוש, און ס'שטייט אין די ספרים אז משיח וועט קומען וועט מען עס קענען פארשטיין. אבער די חידוש איז אין די אז א מענטש האט א כח, ווייל אויב א מענטש האט ווען נישט קיין כח וואלט ער נישט וואלט ער נישט באקומען קיין שכר. דער אייבערשטער האט געמאכט א חידוש אין די בריאה אז א מענטש האט א בחירה און ער קען אויסוועלן גוטס ער קען אויסוועלן שלעכטס. וואלט ער דאך געדארפט אויסוועלן נאר גוטס, נאר צו טון מצוות און נישט צו טון עבירות. יעצט די קשיא וואס האבן פריער געפרעגט איז נאכנישט פארענטפערט פארוואס רוב מענטשן פעלן. איז איך וויל נישט זאגן גארנישט וואס איך האב אליינס אויפגעמאכט, אבער אזוי ווי פריער געזאגט ס'איז זייער א איידעלע נקודה, מען דארף זאגן וואס די ספרים זאגן, די הייליגע ספרים זאגן. דער גרויסער צדיק און קדוש ר' מנחם מענדל בן ר' משה ר' מענדעלע וויטעפסקער שרייבט אין פרי הארץ פרשת שופטים. וויאזוי פרעגט ער, מען זעט מענטשן וואס איז א קל כנשר, ס'איז גרינג אזוי ווי א אדלער ארויפצופליען הויעך, זיי ווערן דערהויבן, זענען צדיקים, און ס'איז דא מענטשן וואס פאלן און פאלן, און שטייט דאך אז טארסט נישט דן זיין א מענטש לכף חובה, דארפסט אים דן זיין לכף זכות, וויאזוי זעסטו א מענטש טוט עבירות? זאגט ער אזוי די ווערטער, בהדי כבשא דרחמנא למה לך, בהדי כבשא דרחמנא איז א גמרא וואס די גמרא פארציילט אז ס'איז געווען א קעניג וואס האט געהייסן יחזקיה, חזקיה, חזקיה המלך, און דער נביא ישעיה איז געקומען צו אים, האט אים געזאגט, דער אייבערשטער האט מיר געזאגט נביאות אז דו גייסט שטארבן, דו גייסט נישט בלייבן לעבן, ער איז געווען קראנק, האט אים געזאגט דו גייסט שטארבן, האט ער געפרעגט פארוואס, האט ער געזאגט וועגן האסט נישט געהאט קיין קינדער, לא השגת פריה ורביה. האט ער געענטפערט פאר ישעי' הנביא, איך האב געזען מיט רוח הקודש אז די קינדער וואס גייען ארויסקומען פון מיר גייען נישט זיין ערליך, וויל איך נישט האבן קיין קינדער. האט ער אים געזאגט, בהדי כבשא דרחמנא למה לך, מיש דיך נישט אריין אין דעם אייבערשטנ'ס געשעפטן, ער האט דיך געהייסן האבן קינדער, דו זעסט מיט רוח הקודש איז אמת, און אזוי איז טאקע געווען, ער האט געהאט צוויי קינדער, איינס איז געשטארבן, איין קינד איז געבליבן לעבן, ער האט געהייסן מנשה, געווען א גרויסער, ער האט געטון אסאך עבירות, אבער די point וואס דער נביא האט אים געזאגט, דו מיש דיך נישט אריין אין אייבערשטער חשבונות, דער אייבערשטער האט חשבונות, און מענדעלע האט עפעס געזאגט איז דארט, פון זייער נידריגע פלעצער אים דארף מען אים ארויפברענגען, און דאס קען נאר געשען דורך דעם וואס א איד טוט עבירה און ער טוט תשובה, במילא איז וועגן דעם ווען ס'קומט צו די זאכן דארף מען וויסן אונז קען מיר טון וואס אונז קען מיר. אונז קען מיר אבער נישט זיך אריינמישן אין די באשעפער'ס חשבונות. כ'וועל עס געבן מיט א משל פון א היינטיגע זאך מ'זאל עס קענען פארשטיין. ס'איז דא א קאמפיוטער, יא? און א קאמפיוטער לויפט אויף software, טעלעפאונס לויפן אויף software. ווען א מענטש זיצט ביי די קאמפיוטער קען ער מאכן א mistake. AI קען מאכן א mistake, א קאמפיוטער קען freeze ן, ס'קען געשען problems. די קאמפיוטער וואס דער אייבערשטער האט געמאכט ווען ער האט באשאפן די וועלט, עס געשעט נישט קיין mistake, ס'פריזט נישט, ס'קראכט נישט, ס'איז פונקטליך, און ס'פארט, איין זאך וואס דער אייבערשטער קען נישט מאכן איז א mistake, so דער אייבערשטער האט פארגעשריבן א software פונקטליך וויאזוי די וועלט זאל ארבעטן, און יעדע מענטש וואס ער זאל טון אויף דער וועלט, וואס ער זאל ארבעטן און מיט וועם ער זאל חתונה האבן, און וויפיל עבירות ער זאל טון. די back end פון די software פארשטייען מיר נישט, אונז זעען מיר נאר די front end. די customer use. וואס? די customer use. יא. customer use דאס זעהן מיר אונז. אונז זעהן מיר די וועלט. אבער פארוואס דער אייבערשטער טוט עס פונקטליך ווייסט מען אונז נישט. בערך איז עס די מושג אז פון זייער נידריגע פלעצער דארף מען אים ארויפברענגען. יעצט וואס הייסט מען דארף אים ארויפברענגען פון זייער נידריגע פלעצער? פאר דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, כ'מיין עס האט מען שוין דערמאנט ביי איינע פון די שיעורים, האבן די מלאכים האבן געזאגט וואס טוסטו? גייסט באשאפן א מענטש ער גייט טון עבירות. דער אייבערשטער זאגט זארגט זיך נישט, נאך פאר איך האב באשאפן די וועלט האב איך באשאפן די תורה, וואס מיט דעם האב איך באשאפן די וועלט, און נאך פאר די תורה, איך האב געוואוסט אז מענטשן גייען דורך פאלן, איך האב באשאפן א זאך וואס הייסט תשובה. יעצט דער אייבערשטער דארף נישט די עבירות, ער וויל נישט מען זאל טון קיין עבירות, ער האט נישט ליב ווען מען טוט עבירות, וואס דארף ער יא? ער דארף די תשובה. די תשובה מיינט, תשובה מיינט אזוי, די הייליגע ישמח ישראל זאגט, מען זאגט יעדן טאג ביים דאווענען, הרוצה בשיבה, סלח לי ואני אכנה ואני אשנה, ענדיגט די ברכה, הרוצה בשיבה, דער אייבערשטער וויל תשובה, פרעגט ער ס'וואלט געדארפט שטיין המתרצה, ער ווערט איבערגעבעטן מיט תשובה, וואס הייסט ער וויל תשובה? זאגט ער יא, אז ווען א מענטש טוט תשובה, ווערן. פון די עבירות מצוות, און נאך, דאס איז איין זאך, און צווייטנס אז ס'איז דא אזא זאך אז די מצוה פון תשובה איז אליינס א מצוה, דאס דארף ער. במקום שבעלי תשובה עומדים, דאס איז א פלאץ ווי בעל תשובה קומען אן, קען א גרויסע צדיק נישט אנקומען זאגט די גמרא, ווייל דער צדיק האט נישט די מצוה פון תשובה. so דער אייבערשטער וויל די תשובה. צווייטנס גייען מיר ווייטער, איז זאל קיינער נישט נעמען קיין pass יעצט און זאגן איך גיי טון עבירות, ווייל זיך אליין קען מען פאפן, מען קען זיך איינרעדן אז מען פאפט זיך, מען קען זיך איינרעדן מען פאפט אנדערע מענטשן, but נישט מיט גאט, יו קענט פלעי געימס מיט אים, ער ווייסט פונקטליך ווען די. ער זעט דאך די back end. ער זעט די back end, so שפיל דיך נישט ארום מיט אים. יעצט, ווען מען טוט א עבירה חס ושלום, איז דא דריי מינע וועגן. ס'איז דא א וועג פון וואס הייסט במזיד, מען ווייסט וואס מען טוט און מען טוט עס. ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט בשוגג, אז מען ווייסט, מען פארגעסט, לאמיר זאגן, דורכפאלן. אז מען האט פארגעסן און מען האט נישט געוואוסט. ס'איז דא א דריטע וועג וואס הייסט באונס. באונס מיינט אז דער אייבערשטער צווינגט צו טון די עבירה. יא. יעצט, די אלע זאכן וואס אונז האמיר גערעדט ביז יעצט, איז געווען רעלאטיוו פאר די וועלט וואס איז געשטאנען ביז לעצטנס. די וועלט וואס שטייט די לעצטערע יארן, ס'איז נישט אזא וואס איך האב אליינס אויפגעמאכט, רבי צדוק הכהן פון לובלין שרייבט עס, אז פאר משיח וועט קומען, וועט דער אייבערשטער ארויסשיקן נשמות אויף דער וועלט, וואס די נשמות גייען טון עבירות געצווינגענערהייט. ער גייט זיי צווינגען צו טון די עבירות, ס'גייט נישט זיין קיין מזיד, ס'גייט נישט זיין קיין שוגג. פשט דערפון איז, ווייל דער אייבערשטער דארף די תשובה, דער אייבערשטער דארף די תיקון פון זייער זייער נידריגע פלעצער, אבער ער קען נישט מאכן א מענטש זאל טון א עבירה נישט במזיד און נישט בשוגג, אבער באונס, דאס איז שוין possible, און טוט מען א עבירה באונס, און נאכדעם ווען מען טוט תשובה ברענגט מען ארויף דעם אייבערשטן צו גאר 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 א גרויסע תיקון, און דאס וואס ר' זאגט, ער ברענגט עס פון די רמב ם אז ס'איז נאך פריער ווי פארדעם, ווען א מענטש בעט זיך איבער מיט זיין חבר, איז ער האט זיך איבערגעבעטן און געווארן צוריק friends. ביים אייבערשטן, מ'קען עס זען ביי חברים אויך אביסל, ווערט די ליבשאפט נאך מער ווי פריער. א נייע level. נייע level, יא. איז. וואס הייסט די לעצטע פאר יאר? וואס האב איך געמיינט צו זאגן אז די לעצטע פאר יאר? מען זעט עפעס א מורא'דיגע זאך. אמאל איז געווען ערליכע אידן און ס'איז געווען שקצים. ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געהאט א motive צו טון עבירות, זיי האבן געהאט א motive אראפצוברענגען אידישקייט. היינט איז דא א מציאות פון אידן וואס שרייען און וויינען זיי ווילן זיין גוט, און פאקטיש זענען זיי נישט גוט. זעהט במציאות אז דאס וואס רב צדוק זאגט אז ס'דא נשמות וואס טוען עבירות באונס. און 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 ס'איז אידישקייט ברוך השם היינט בליהט און וואקסט, און ס'איז דא facilities און ס'איז דא buildings פאר אלע מיני מענטשן פאר אלע מיני אידן, אבער נאר ווער ס'גייט מיט די יוניפארם. איינער וואס גייט נישט מיט די יוניפארם קען נישט אריינטרעטן די buildings. און זיי זענען אידן. זיי וואו? זיי זענען אידן. זיי זענען אידן. נישט נאר זיי זענען אידן, זענען אונזערע קינדער. זיי זענען ווי מיין חבר וויגי זאגט די עפלעך פון אונזער בוים. יעצט, פארוואס ציילט מען אידן? ווייל יעדע איד איז חשוב ביים אייבערשטן, פון די העכסטע ביז די שוואכסטע. ער קען נישט אויספירן וואס ער האט געוואלט אויספירן אויף דער וועלט נאר מיט יעדעם איד. וואזוי define ט מען א איד? אז מ'איז געבוירן פון א אידישע מאמע. וועגן דעם האט דער אייבערשטער דריי מאל געציילט אידן און געמאכט א עסק דערפון, געשריבן אין די תורה באריכות, ווייל every Jew counts, no child left behind. נישט דא אזא זאך א איד וואס איז געבוירן פון א אידישע מאמע זאל זאגן ער איז נישט קיין איד. אים ער איז ארויסגעפאלן, כי לא ידח ממנו נדח, שטייט אין פסוק אז משיח גייט נישט קומען, גייט פארלאנג אלע אידישע נשמות גייען ווערן פארראכטן, אפילו איין איין איינציגע נשמה, אויף אים ווארט משיח, און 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 עס איז דאך קלאר אזוי, ווייל אויב משיח ווארט ווען אויף די אינגעלייט וואס לערנען אין כולל וואלט ער דאך שוין לאנג דא געווען, און אויב משיח ווארט אויף די ערליכע אידן וואס פירן זיך אויף ערליך וואלט ער דאך אויך שוין לאנג דא געווען. נאר ער ווארט אויף די גרויסע נשמות וואס זיי האט מען גע trust און מען האט זיי נישט געגעבן זיידענע הענטשוך, מען האט זיי געגעבן שמוציגע ארבעט פון אראפגיין אין sewer און פון דארט ארויפברענגען דעם אייבערשטן, אראפגיין טיף און ארויפברענגען דיימאנטן. וואס דאס איז וואס דער אייבערשטער ווארט און דאס דארף געשען in order משיח זאל קומען. לאמיר פארציילן א מעשה איבער דעם. די תניא איז געווען דער ערשטער ליובאוויטשער רבי, די הייליגע תניא. זיין זון וואס האט אים איבערגענומען איז געווען דער צווייטער ליובאוויטשער רבי, מען האט אים גערופן דער מיטעלער רבי. ער האט געהייסן בערניו, בערעלע, נאכן רבי ר' בער, בער, דוב בער, דובער מיין איך איז די נאמען. און ווען ער איז געווען א אינגערמאן, נאך פאר ער איז געווען רבי, איז ער ארום געפארן אין די שטעט און די דערפער, צו ליובאוויטשע חסידים, זיין טאטע'ס א זון, דעם רבינ'ס זון. געווען א משולח. יא, א שליח. שליח. יא. איז ער אנגעקומען אין א דארף, און ער האט געטראפן דארט א ליובאוויטשע חסיד, און האט אים אנגעפאנגען צו זאגן מוסר, ער איז געווען א פראסטער מענטש, האט אים אנגעפאנגען צו זאגן מוסר. און דער חסיד זאגט אזוי, ווער בין איך און ווער ביסטו? ווער ביסטו? דו ביסט א קינד פונעם הייליגן רעבן, דעם תניא, וואס ווען דער רבי האט דיר געהאט האט ער שוין געהאט געענדיגט די גאנצע תורה נגלה נסתר, איז פארשטייט זיך אזא גרויסע נשמה וואס האט שוין געענדיגט די תורה האט אראפגעברענגט א נשמה, האט אראפגעברענגט גאר א גרויסע נשמה, דאס ביסטו. ווער בין איך? מיין טאטע האט פארקויפט וויין פאר פריצים, פאר פריצות'טעס, און איך טו די זעלבע זאך, פארקויף זיי ברויפן מיט וויין. נאכמיטאג ביינאכט דארף איך ארום גיין collect ן געלט, איך קום אריין צו א פריץ, זעץ מיך אוועק מיטן פריץ און מיט זיין ווייב, און מ'מאכט אזא פיין לחיים. ער האט אים basically געזאגט, פארשטיי וועלכע פלאץ דו קומסט, פארשטיי וועלכע פלאץ איך קום, און און דאס און דאס איז די מציאות, יא. שוין, ער האט עס אנגענומען, האט איך אים געזאגט די ריכטיגע ווערק. ער איז אהיימגעפארן און עס פארציילט פאר זיין טאטע. ס'איז דורך א שטיק צייט איז דער חסיד געקומען פארן צום רעבן צום תניא, ווייל ער איז געווען א ליובאוויטשער חסיד. האט אים די הייליגע תניא געזאגט, שקויעך האסט געמאכט מיין בערעלע פאר א חסיד. יסוד החסידות איז פארשטיין יענעם, פארשטיין פון וועלכע פלאץ ער קומט, און פארשטיין אז דער אייבערשטער וואס פירט די וועלט, און דער אייבערשטער וואס האט באשאפן א זאך בחירה, איז בעל הבית אויף די בחירה אויך. און ס'איז דא פאר מענטשן וואס ער געבט ער נעמט אוועק די בחירה. און די גרעסטע זאך וואס יעדע איד קען טון צו צו מקרב זיין און נענטער ברענגען משיח זאל קומען, איז העלפן די הייליגע נשמות, העלפן די אידן זיי מקרב זיין. און אויב ער קען דאס נישט טון זאל ער כאטשיג נישט אראפרייסן די וואס try ען וואס try ען עס יא צו טון. און ווען די puzzle גייט זיך צוזאמשטעלן און די אלע נשמות גייען תשובה טון און מאכן די תיקון וואס דער אייבערשטער וויל פון די נידריגע פלעצער וועט מען זוכה זיין אז משיח גייט קומען. ס'דא אסאך מאל ווען מ'קוקט אן א צווייטן און מ'פארשטייט נישט יענעם, ווייל מ'האט מ'גייט נישט דורך דאס, right? מ'גייט נישט דורך יענעמ'ס challenges, קען מען עס געבן אזא, אה, וואס מאכסט דיך נאריש? like וואו וואו ביסטו דארטן אן עבירה? וואו טוסטו דארטן עבירות? but ווי איך האב די challenge, אה, דאס איז די זאך. so אסאך מאל דארף מען זען אז יענעמ'ס challenges איז די same ווי דיינס, just א אנדערע tea flavor, just א אנדערע coffee. זייער גוט ארויסגעברענגט. יענעמ'ס challenges איז וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן. יא, און מ'קען זיך נישט פארשטעלן, ס'איז א אנדערע שיעור. קוק עס אויף דיר, קוק וואסערע challenge דו האסט, דו האסט דאך אויך challenges. יא. כ'וויל נאך צולייגן איין ווארט. וואס הייסט תשובה? תשובה מיינט אז ווען מען, די גמרא זאגט אז ווען, לאמיר זאגן א מענטש וואס האט אפאר טעג נישט געלייגט קיין תפילין, און ער לייגט יא איין טאג תפילין, דאס מיינט תשובה. אויב מען האט אינזין אז מען טוט, יעצט טו איך עס ווייל איך וויל תשובה טון, זעלבע זאך מיט יעדע זאך וואס מען האט געטון, מען האט געטון עפעס wrong, און ס'קומט דיר נאכאמאל אונטער אז דו קענסט עס טון גוט, און דו טוסט עס גוט, און דו טוסט עס יא וואס ווען מען דארף, קענסטו זאגן דאס איז תשובה. און איז תשובה אויכעט אז די second וואס דו טוסט תשובה איז irrelevant וויפיל דו האסט געטון פארדעם? תשובה איז א broad זאך, כ'האב נאר געוואלט. יא יא אבער איך זאג דאס איז אויך 100% like א second איז עס דער over. רמב"ם זאגט עס, יא, ני. no I'm just saying אז אז די עבירה האט געקענט טאקע זיין חדשים לאנג, אזוי. but איין רגע יענער האט, איין און מ'קען נישט וויסן ווען דו ביסט מחזק איינעם ווען ער טוט תשובה, you know. קען זיין ס'גייט געשען א. און אז ווייל דו האסט געזאגט א ווארט, און ס'מוז נישט זיין דיין וועג פון תשובה, אויך נישט, דא מענטשן וואס מיינען אז דו וועסט טון די steps און איך וועל זיין צופרידן מיט דיין תשובה, טוט נישט תשובה פאר דיר. נישט פאר דיר, נישט פאר דיר, פאר דיר טוט מען נישט תשובה, דו דארפסט נישט זיין happy. זייער גוט, שכוח. thank you פאר מיר זיין. see you on the next one. peace.